YMCA Moldova kurumu barabar halklararası kompüterleri üüretän kurumunnan eni proektä görä çalışmaa başladılar. Ona görä 5000-dän zeedä eni zamandaş tehnikalarını Moldovanın üüretim kurumnarına vereceklär. Мы рады, что нам удалось войти с этим проектом в восьми школах. Mutluyuz, ani yakıştı eni tehnikayı Gagauziyanın sekiz üüretim kurumnarına pay etmää. 160 noutbuktan zeedä üüredicilär kabledeceklär. Onnarın bütün payı 5 milion leydän zeedä. 20 noutbuk bizim uşaklara deyni üürensinnär bizim şkolalarda, informatika klaslarında. Bu bir pek islää bir iş bizim uşaklar için, deyni onnar ileri dooru büüsünnär hem olsunnar akıllı. Gagauziyanın sekiz üüretim kurumnarı 20 noutbuk kablettilär informatika kabinetlerinä deyni. Данные компьютера будут Bu kompüterlär bizim uşaklara deyni. Onnar eni zamandaş vakıda görä. Saa ol deeriz hepsinä, kim yardım eder. Дню подобные. Valkaneş kasabasının Aksentiy Должненко adına liţeyin informatika kabinetindä sade 13 kompüter var. Üüretim kurumunda klaslar büük, 25-30 uşaadan. Herbirinä etişmeer tehnika. Мы решили, что эти ноутбуки тоже будут Kararladık, ani bu noutbuklar da hep informatika kabinetindä erleştirilecеklär. Bölä herbir uşaan kendi kompüteri olacek. Üüretim proţesi dä taa kaliteli geçecek. Uşaklar da ekzamennerä taa islää hazırlanaceklar. Повысить качество образования, лучше подготовиться детям к экзаменам. Komrat muniţipiyasının Dmitriy Mavrodi adına teoretik liţeyin informatika üüredicisi Dmitriy Guç söledi, ani üüretim kurumunda planda var informaţiya merkezini açmaa, neredä uşaklar serbest vakıdını var nicä geçirsinnär ya da uroklara hazırlansınnar. Bu proekt sade fayda liţeyä getirecek, nışannêêr Dmitriy Guç. Открывать кружки по изучению информационных технологий, это будет очень большим подспорьем для нашего лицея. Biz isteeriz uşakların informaţiya tehnologiya bilgilerini kaabil etmää. Uşaklar bu zanaata çekilerlär, ama derindän bilmeerlär, ne lääzım yapmaa hem üürenmää. Bizim daavamız onnarı doorutmaa, üüretmää hem terbiä etmää. Целью является показать им, научить их и объяснить им, что это такое и куда движется, в каком направлении двигаться для развития навыков цифровизации и так далее. YMCA Moldova gençlerin baamsız politikasız kurumu, angısı 2010-cu yılda kuruldu. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.